Witam wszystkich widzów na moim kanale DJ Tomasz 39 z tej strony. Nie znam się, ale wypowiem się na temat firmy Sony i konsoli PlayStation. Jest PlayStation 4 zwykła, którą teraz kupicie. Ona stanieje, bo ma być PlayStation 4 nowa, która ma oczywiście uruchamiać tzw. wirtualne goggle lub kask i będziecie mogli grać w wirtualnej rzeczywistości w gry, które będą obsługiwane w 1080p 60 klatek fps. Jeśli chodzi o rozdzielczość, ona będzie podbita na pewno do 4K, tylko to nie będzie prawdziwa rozdzielczość 4K, tylko taka ściemniana, oszukana. W tej nowej konsoli PlayStation 4, która ma mieć właśnie tą wirtualną rzeczywistość, dzięki temu PlayStation 4 ta zwykła oczywiście stanieje, tą którą konsolę sobie już teraz kupiliście jako najnowszą konsolę z tej firmy Sony i gracie już w jakieś gry. Ta zwykła PlayStation 4 może nie uruchamiać z jakichś powodów, ewentualnie tego kasku, tych gogli wirtualnej rzeczywistości, bo może mieć za słabą kartę graficzną, za małą pamięć RAM, albo za słaby oczywiście procesor. I ta oczywiście konsola PlayStation 4,5, 4K jak ją nazywacie, i są plotki na jej temat w internecie, wszędzie, to moim zdaniem to jest ta konsola właśnie ta, która będzie miała rzeczywistość wirtualną, ta co będzie za niedługo do kupienia, a wy sobie nie zdajecie z tego sprawy i będzie trochę mocniejsza od normalnego PlayStation 4. Mam nadzieję, że wyjdzie nowsza konsola PlayStation 4, może będzie odchudzona, będzie się nazywała Slim albo jakoś inaczej, będzie miała wirtualną rzeczywistość, tylko ten kask, te gogle będą jeszcze nowsze, będą te same albo nawet lepsze gry i też będą działać w 1080p 60 klatek na sekundę, oczywiście FPS-ach gry, może będzie prawdziwa rozdzielczość 4K, a nie ściemniana, oszukana, podbita rozdzielczość 1080p właśnie do 4K, tylko będzie prawdziwe 4K. Będzie naprawiony błąd przez firmę Sony, że będzie można oczywiście grać na grach z PlayStation 2, z gier pudełkowych. Nie trzeba będzie ich kupować oczywiście w wersji cyfrowej i płacić firmie Sony jeszcze raz za tę samą grę. I PlayStation 4 uruchomi nam gry z PlayStation 2 z poprzedniej konsoli. Będzie tak zwana kompatybilność wsteczna między PlayStation 4 a PlayStation 2 lub zrobią ewentualnie na odwrót, że gry z PlayStation 3 będą działały na PlayStation 4, będzie kompatybilność wsteczna i będzie można grać z płyt, z wersji pudełkowych. Nie trzeba będzie płacić za tą grę, co się ma już w pudełku, oczywiście na oryginale, kupować drugi raz tą samą grę, bo to jest bez sensu, płacić firmie Sony kolejne dodatkowe pieniądze, bo tak właśnie robią swoich niestety graczy, użytkowników butelkę i wyciągają pieniądze, bo chcą sprzedać następną konsolę, nowszą generację, niby z wirtualną rzeczywistością, z goglami czy z kaskami, oczywiście z taką samą rozdzielczością co ma zwykła PlayStation 4, tylko będzie troszkę mocniejsza, właśnie przez to, że będziecie mogli grać w te wirtualne gry, w rzeczywistość wirtualną, a na zwykłym PlayStation 4, to co już macie teraz kupioną jako najnowszą konsolę firmy Sony, w te gry rozdzielczość 1080p 60 klatek na sekundę podbita do 4K i rzeczywistość wirtualną. Na zwykłym playaku sobie czwórce, co macie sobie kupiliście, nie będziecie mogli w tym momencie pograć i będziecie musieli kolejną konsolę PlayStation 4 sobie kupić. Ja sobie trochę poczekam i może PlayStation 4 kupię, ale najnowszą wersję. Ja mogę kilka lat poczekać, mogę grać na razie w gry stare, na starej konsoli. I starej konsoli, starych gier się nie muszę pozbywać na Allegro czy na OX.pl, dokładać pieniądze, żeby kupić zwykłą PlayStation 4 czy PlayStation 4 trochę mocniejszą z wirtualną rzeczywistością, bo wyjdzie konsola jeszcze mocniejsza, jeszcze z lepszą wirtualnością, z grami wirtualnymi do tej wirtualnej rzeczywistości, jeszcze lepsza, jeszcze, tylko to może być kwestia rok, 2, 3 lat, trudno mi powiedzieć. Mogę się mylić, jestem tylko człowiekiem, nie pracuję w branży IT, nie pracuję w firmie Sony, ale Sony wam całej prawdy też nie powiedziało. Ta konsola 4,5 czy tak zwana 4K przez was to jest właśnie ta konsola, którą teraz będziecie mogli kupić z wirtualną rzeczywistością, która będzie kosztowała tyle samo czy trochę więcej niż zwykłe wasze PlayStation 4, które kupiliście niedawno jako najnowszą konsolę firmy Sony.
Takie jest moje zdanie, moi kochani widzowie. Możecie się zgodzić lub nie. Jeśli Wam się ten materiał podobał, to poproszę łapkę w górę, jeśli nie, to łapkę w dół. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych materiałach, a mówi do Was ulubiony, wyczekiwany, najlepszy YouTuber DJ Tomasz 39. Pa, moi kochani widzowie, trzymajcie się cieplutko.